Dire. Louis Dire, lecture apéritive. Lecture apéritive. Blood Meridian de McCarthy. Méridien de sang, Cormac McCarthy. Quand le soleil se leva, il scrutait l'horizon vers le sud, accroupi au pied d'un promontoire rocheux. Il resta ainsi pendant 1 heure ou davantage. The rising sun found him crouched under a rocky promontory, watching the country to the south. He sat so for an hour or more. Un groupe de cerfs remonta en broutant de l'autre côté de l'arroyo et s'éloigna sans cesser de brouter. Au bout d'un moment, il se leva et continua le long de l'arête. A group of deer moved up the far side of the arroyo, feeding and feeding moved on. After a while, he rose and went on along the ridge. Il fut toute la journée à travers ces hautes terres sauvages, suçant des poignées de neige ramassées sur les rameaux des arbres vivaces. Il suivit les voies du gibier entre les mélèzes et le soir, il s'avança le long d'une corniche, d'où son regard découvrait au sud-ouest le désert oblique, piqué de formes de neige, reproduisant assez fidèlement les motifs de la masse nuageuse qui refluait déjà vers le sud. He walked all day through those wide uplands, eating handfuls of snow from the evergreen boughs as he went. He followed game trails through the firs, and in the evening he hiked along the rim rock where he could see the tidal desert to the southwest, patched with shapes of snow that roughly reproduced the patterns of cloud cover already moved on to the south. La glace adhérait à la roche, et parmi les conifères, les myriades de stalactites brillaient d'un reflet rouge-champ dans l'éclat irradié du coucher de soleil qui s'étalait à l'ouest sur la prairie. Ice had frozen on the rock, and the myriad of icicles among the conifers glistened blood red in the reflected light of the sunset, spread across the prairie to the west. Il s'assit, adossé à un rocher, et sentit la chaleur du soleil sur son visage, et le regardait qui affluait et s'épanouissait, et refluait en drainant avec lui tout ce ciel rosé, puis rose, puis cramoisi. Un vent glacé se leva, et les genevriers noircirent tout à coup sur la toile de fond de la neige, et il ne resta que l'immobilité et le froid. He sat with his back to a rock and felt the warmth of the sun on his face and watched it pour and flare and drain away, dragging with it all that pink and rose and crimson sky. An icy wind sprung up, and the junipers darkened suddenly against the snow. And then there was just stillness and cold. Il se leva et repartit, pressant le pas le long des roches chiteuses. Il marcha toute la nuit. Les étoiles sur leur trajectoire se déplaçaient dans le sens inverse des aiguilles d'une montre, et la grande ours tournait et les Pléiades clignotaient au fait même de la voûte. He rose and moved on, hurrying along the shelly rocks. He walked all night. The stars swung counterclockwise in their course, and the great bear turned, and the Pleiades winked in the very roof of the vault. Il marchait, et ses orteils devenaient insensibles. Pour un peu, il les aurait entendus cogner dans ses bottes. La direction qu'il suivait sur la corniche le menait de plus en plus loin dans les montagnes le long d'une immense gorge, et il ne voyait aucun endroit par où descendre. He walked until his toes grew numb and fairly rattled in his boots. His path upon the rim rock was leading him deeper into the mountains, along the edge of a great gorge, and he could see no place to descend out of that country. Il s'assit et s'acharna à enlever ses bottes et serra tour à tour dans ses bras ses pieds gelés. Il ne se réchauffait pas et sa mâchoire était paralysée par le froid, et pour remettre ses bottes, il dut y pousser ses pieds comme 2 blocs de bois. Quand il fut enfin réchaussé et debout, et qu'il frappa le sol de ses pieds insensibles, il comprit qu'il ne pourrait plus s'arrêter avant le lever du soleil. He sat and wrestled off the boots and held his frozen feet each by turn in his arms. They did not warm, and his jaw was in a seizure of cold, and when he went to put the boots back on again, his feet were like clubs to poke into them. When he got them on and stood up and stomped numbly, he knew
that he could not stop again until the sun rose. Il faisait de plus en plus froid, et une longue nuit l'attendait. Il marchait toujours. Il suivait dans l'obscurité une chaîne nue de rochers d'où le vent avait balayé la neige. It grew colder, and the night lay long before him. He kept moving, following in the darkness the naked shines of rock blown bare of snow. Les étoiles brûlaient avec une fixité sans paupières, et elles se rapprochèrent encore pendant la nuit et avant l'aube. Il titubait sur les basaltes de l'arête la plus proche du ciel, une barre de pierre dénudée s'enfonçant si profondément dans cette voyante demeure que des bancs d'étoiles s'échouaient à ses pieds et que des éclats vagabonds de matière incandescente passaient sans relâche autour de lui sur leur parcours ignoré des cartes. The stars burned with a lidless fixity, and they drew nearer in the night until toward dawn. He was stumbling among the whinstones of the uttermost reach to heaven, a barren range of rock so enfolded in that gaudy house that stars lay awash at his feet, and migratory spores of burning matter crossed constantly about him on their chartless reckonings. Dans la lumière d'avant l'aube, il se fraya un chemin jusqu'à un promontoire, et il y fut la première de toutes les créatures de cette contrée à recevoir la chaleur de l'essor du soleil. In the pre-dawn light, he made his way out upon a promontory, and there received first of any creature in that country the warmth of the sun's ascending.